Hello, rimchaksoa ripengrang, saksade angni video-na niming dal·e mokode anga dingtangmancha Isoloni chel·e janggi tanggiparangni gimin kan·dike aganna ska. Maini gimin Isoloni chel·e janggi tangengachim? An·ching ine uiatna man·gen. Jensalo an·ching gamrangko man·aha, aro tangka paisarangko man·aha, aro gari gorarang, aro chu·onga gita nokjamrang dongaha. Jensalo indakgipa gadangona sokaha, Isolonide chel·e janggi tangamo. Uni an·ching saksa mandeniko niatna man·gen. Jean Uz ine a·songo saksa mande gnangchimna, aro uno depante saksni, aro demechik sakgittam gnangchimnamo. Aro mes do·bokrangba mang 7000 dongachimna, aro jilanirangba mes do·bokrang mang 7000 dongachim, aro mang 3000 utrangba dongana, aro matchu jora 500, aro gada bima mang 500, aro namen bang·bea nokkolrang gnangchimnamo. Indakpile chanchiatgenchimode, an·chingni janggi tanganio, ia an·ching a·gilsakode, ia Job gita dake man·e cha·gipa dongja gita ine nika. Indiba ia Job gita dake man·e cha·gipa dongjaengon, dongjaoba susuba nikamo, jilanirang indita bang·a aro mang 7000, mang 5000, 3000 dakerang bang·a jilanirangko nikna gita man·a. Indiba iano nokkolrangba dongachimna aro nokkolrang, badita nokkolrangba dongachimna, uarangni kosako namen Jobara namen simsakgipa mande saksa ong·achim ine nikna gita man·a. Da·alni bako niatgenchim ong·ode, ia a·gilsako Isoloni chel·e janggi tanggiparang chanchiate nibo. Nang·ni man·e cha·anina bate, aro angni man·e cha·anina bate, ia Jobni man·e cha·ani ditan bata. Anga chanchiengachim gimik sastrorangko nigenchimoba aro sastro ra·gate segiminrangni gisepo namahani ming aganako man·gipako Jobko saksa nikna gita man·a, Jobkoba ianoko saksako nikna gita man·a. Maina Jobara dakpre Isolna kengipa aro namgichako ge·rikgipa ine mingako man·a. Aro Daud rajamang aro Solomon uamangni character-ko niatgenchim ong·ode, ia Jobni janggi tangani baksade maming dakeba ong·jamo. Uni da·alni bako an·chingni janggi tanganiara na·ara Kristian ong·ode, aro na·ara Kristian ong·ode, na·ara ia Jobni janggi tangani gita an·ching Jobni janggi tangani niate nina. Da·ode Jobara jensalo, Job. Aro Jobni janggi tanganiko niatgenchim ong·ode, an·ching da·alni bako niate nibo. Aro Job jensalo noktangni manderangba simsakana. Aro jensalo Job pring walni chakate, badita mande dongachim pring walni chakate Isolo bi·chakgipa ong·achimnamo. Kristian noktangni pagiparang aro Kristian noktangni pagiparang ia derangni gimin bi·ani dongjagenchim ong·ode, aro derangni simsakani dongjagenchim ong·ode, aro derangni gimin nama chanchiani miksongani dongjagenchim ong·ode, an·chingni Kristian pagipa ong·ani, aro an·ching Kristian ma·gipa ong·ani, mamingba gamchatani gri gita ong·e nika. Uni gimin Job jensalo man·e cha·begipa ong·genchimoba rasongchaja, Isolosa rasongcha, aro Isolosa mande ra·a, aro Isolosa katchabea. Uni gimin pilak neng·nikanirang sokbaha Jobona. Indiba Isolkoba watgalja. Majoaniko man·oba, sinjataniko man·oba, Job watgalja. Uandake an·chingba hai ka·sara ripengrang kan·dike aganna ska, Isolko an·chingba kim·kim ong·e kakket ong·e man·atipet an·tangni gualgiminrangko Isolna agan taitaengba, Isolo bebe ra·e janggi tanggiparang ong·na, aro Isolko watgalgija janggi tanggiparang ong·na. Jensalo Jobko niatna, Jobni man·e cha·ani gita an·chingde ong·ja. Je gari bolsa bolgnion, aro je tangka paisa gongsa gongnion, aro je man·ani gongsa gonggnion an·chingde Isolko gualaia. Indiba Jobde gualja, maini gimin uara Isol dal·gipa Isolna kena, aro dal·gipa Isolko uia. Uni gimin Isol Jehova an·chingni kosako ka·sagipa ong·a. Uni gimin an·ching uko niateming hai ripengrang, angni ka·sara subscriber-rang, aro angni ka·sara viewers-rang, sakantian an·ching Isolni kattako poraijringe, Isolni kattako tangjringe, aro Isolni sepango re·rurae janggi tanggiparang ong·na. Job gita dake an·ching nama bimango re·mikkangna, aro Job gita dake an·ching miksongani gnang janggi tangna, aro Job gita dake an·ching Isolko watgalgija janggi tangna, aro Job gita dake an·ching bebeo re·mikkanggiparang ong·na, angoniter hai pilakan an·ching. Uni gimin iakosa kan·dike da·alni bako aganna skia anga, vlog video-rangko ra·bana man·jaoba, dake kan·dikgipa ku·mong romanirangko on·atna skaengamo. Uni gimin ka·sara ripengrang an·ching hai. An·ching jegita sak sakgittam sakbriba sakbonga sakdokba views ka·china. An·ching jegita niachim, an·chingra Job gita dake Isolko watgalgija ia a·gilsako janggi tangna. Ia a·gilsakde namen a·gilsak dingtangbegipa a·gilsako janggi tangenga. Uni gimin an·ching ka·sarangni ka·sara ripengrang, da·alni bakode mol·molatna ska, an·ching Job gita Isolko watgalgija janggi tanggiparang ong·na niming. Angni kan·dikgipa agananiko on·na ska, aro sastroko Isol kattako an·ching pangnan poraijringnamo. Uni gimin an·ching re·mikkangna. Uni gimin jeko dakoba an·ching Isolni rasongna an·ching dakgipa ong·na. Uni gimin mol·mola na ska, anga saksa skigipa, ga·sugipa ong·jaoba, indiba ku·mongrimanikosa on·atengamo. Ia ku·mongrimanigipara angnaba nama, nang·naba nama. Uni gimin an·ching Isolni kattao tangdringe janggi tanggipa ong·na. Sakantikon mitela, uni gimin an·ching Job gita dake Isolko watgaljana, aro Isolko bebe ra·anio kimkim ong·e dongna, mane Isol tanggipa Isolko an·ching olakkienga. Uni gimin Joban man·e cha·gipan Isolko gualja ong·ode, an·ching chongipa man·e cha·anio, chongipa gamrango an·ching Isolko gualgenchim ong·ode, an·chingara Isolni dal·anikode gimatengaha. Aro Isolni dal·anikode an·chingde gualengaha. Uni gimin ua gita chanchate, Job gita chanchate, an·ching Isolko bebe ra·e janggi tanggipa ong·na. Angni ka·sara ripengrang, an·ching saksa sakgipinna bi·chakgrikanio, Job gita dake nokdangna simsakanio, an·ching tarigiparang aro re·mikkanggipa ong·na. Sakantikon mitelbea, uni gimin bye bye.